Aningaasaqarnerput ajortikkiartuinnarpoq. Kingullermik soraarsitsigaluaratta naammanngilaq. Allatut ajornartumik kisikkakku paasinarsiuk inuit tallimat minnerpaamik soraarsittariaqarigut. Aa, tallimat. Tallimat. Immaqa taava besætningsliste qivialaarlugu. Aa, allippajuk. Pingaaramiuk immikkoortissallugu kikkut ilinniarsimasuunersut, kikkut ilinniarsimasuunnginnersut. Ilinniarsimasuunngitsut taakku imaallaat pitsaanerussaamik soraarsissagutsigit. Ja, imaallaat aamma salliutilaassavagut. Ila. Kikkut sulisinnaanersut. Marsorpaat. Marsorpaat. Oj! Alianak. Uattakuliveqilanga. Ja, illukuliorniat. Okay. Immaqa kikkuuteqarpugut ita. Nipilersukkat tusarnaarlugu pitsaanerulaassoq. Ja, ilumut, ilumut aamma friskiinnarneruvoq, ja, tikilluaritsi unnuk manna soraarsitsini alikkersaannermut. Pissanganarluinnarpoq kikkut soraarsitaassanersut, siullermik aaqqissuussinnaavarput oqaatigilaarsinnaallugulu tassa sulisugut immikkuullaarissumik inissisimammata, siullermik Savalimmiut sulisoraagut aamma tullissaani qallunaat sulisoralugu pingajuattullu kikkuuppamita. Kalaallit. Aallartikkutta immaqa Savalimmiumiuni, Savalimmiuni, Savalimmiumiuni. Eivind Thor Hallgrímsdóttir. Eivind Thor Hallgrímsdóttir igasuuvoq, taanna ajoraluartumik ilinniarsimasuugami soraarsinneqarsinnaanngilaq, tullissaani qallunaat tamarmik aasiit ilinniarsimasuussapput, taava pingajussaani kikkuuppamita tullinnguuttut tassaapput kalaallit. Kalaalertagut, kalaalerpassuit, uha, uha tata, uha, ajorunaq, aajuna Karl Peter Filemonsen, Folkeskole K aamma naammassinikuuaa, kakkaak, ila, takuliuk. Ila, takuliuk. Takuliuk, taava tullia kinaassavami Lars Lennart Sigurdsen, folkeskole naammassinikuugaluarpaa kisianni efterskolemi angerlaannarsimavoq. Angerlarserluni. Immaqa angerlarsernikuupput angerlarluaannallaqiuni. Ila, takuliuk. Takuliuk. Oo, minutsialunnguit qaangiuppata soraarsitsinermi naammassinissaa massakkut ingerlaqqittariaqarpugut, taava tullinnguuttut Per Jensen aamma taamatuffaarik, taamatuffaarik imaattornikuuvoq. Takuliuk. Taava tamarmik ilinniarnikuunngisat. Jens Maqi. Nuna namminiilivissinnaanngilaq nunap inui qaammaasaqarluanngippata. Kalaallit Nunarput naalagaaffinngussappat inuiaqatigiit ilinniarsimasut qaammaasaqarluartullu pisariaqartippavut. Apeqqutaanngilaq sunngorumaassanerlutit, apeqqutaavorli sunngussanerlutit. Tamattami immitsinnut atorfissaqartippugut. Kikkut tamarmik atorfissaqartippagut. Kisianniuna ilinniartitaaneq uagut kalaallit inuiaqatigiittut ajorsarfigisimagipput. Tamannalu ilisimasatsitut pitsanngorsaaffigisariaqarparput. Inuup ataatsip aaqqissinnaanngilaa, kisiannili inuup iliuuseqarnertigut allanngortissinnaavaa. Apeqqutaanngilarli ilinniarsimaannarnissaq. Pingaaruteqartorli tassaavoq nunap sullinnissaa. Nunappit atorfissaqartitai suleqataaffigikkit, eqqarsarnak ilappit isumagiumaassagaat. Iluaattak. 200.000 massakkut ukiumut sipaartalissavarput. Kakkaak. Oovalaar. Maani pinerluuqaminaar. Kaapujoruloorsimasorsuul. Suna? Usima aamma thailandermiunut sulisoqarsinnaagaluarpugut. Thailanderi. Akikinneruloorpunngooq, tiiminngooq qassit sulisinnaapput, suliartortuaannavittarput, inortuinerlu ajorlutik taavalu aamma ataasitorpiarneq ajortut. Kaa. Kaa ila. Sooruna puigoriga? Thailanderit ilumut. Taavami sulisuut kalaallit tamaavimmik soraarsitseriarlugit. Nej, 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 nej. Rolig, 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 rolig. Tamarmik soraarsinnagit, ingerlatinni tamarmik soraarsinnagit, eqqissivillutik soraarsikkit, soorlu kapitalistit eqqarsassaatit. Nå. Okay. Tusarnikuunnginnakku. Ja, kikkunnit tusarakku. Sumiluunniit takuneqarsinnaavoq, kikkulluunniit atorpaat. Soorlu. Aa. Soorlu utilitilissuit taakkua Helge Tang Karl Julilu. Taavalu aamma Esmeraldamik piginnittut, aamma Isikkivimmik piginnittut. Nuummi tamarmik neriniartarfiutillit, thailanderinik igasoqakujupput, asaasoqakujupput assigiinngitsut. Kalaallinngooq piffissaq eqqorlugu suliartorneq ajoramik. Ja. Taavalu aamma suliffeqarfik iluamik paarisinnaannginnamikku. Taakkunani tikisitsiinnartalernikuupput. Taava amerlaruloorput. Overnaruloorluni. Akikinnerugaanngooq aamma tiimimmusiat. Ja. Taavami sooruna taava aatsaat eqqaaviuk? Ajunngilaq, massakkuminngaanniit eqqissivilluta kisianni paasinarnaveersaassaagut. Eqqissivilluta taarseqassaagut taava. Okay. Amerlavallaannginniat tassami. Qanormi iluaq? Assut. Tamaavimmi sullarerulooruk. Inortuinngisaannaq. Aappallalaassavara imaattoq nittartagaq nalunngilara sooq taanna takuneqarsinnaanersoq thailanderikujuit imaat tikisinneqarsinnaasut. Okay. Torrak. Ila. Ila. Akikinnera immaqa taava misissulaarlugu. Chang Dong Dao Kai Muk Pak Pao. Ja, aamakkorpassuit. Taava soorlu una assersuutigalugu. Aana tiimimi 35 kroneqarpoq, 34 kroner, 33 kroner, 32, akikilliartorput. Taava uani takusinnaavatit sulerisuunersoq, igasoq, asaasoq. Dao, Kai Muk, asaasoq, taava Pak Pao. Atortittoq. Ka. Tamaasa pigaat. 14 timer sulisinnaavoq pausinngivilluni. Torralaaq. Sipaaruluulerpoq, milinngoruluulerpoq. Overuluulerput. Illipajuk. Ajunngeqaatit. Skål. Thailanderi una asakkumaarpaa unitsikkallanneq. Luksus. Kasoon qangali eqqarsaatiginngikkiga. Torralaaq. Ila. Tuumap suliffittaani iluatsinngilaa. Suuffullu inimut suli akiligassaqarnini qulakkeerpaa. Taamaakkaluartorli nuannaarneq pingaartikkumallugu feestiinnaleqaat. Feesternermili ilimaginngisanik pisoqariasaarsinnaasarpoq. Ernumanartunik kinguneqarsinnaasartunik. Hej. Sofus Olsen. Hej. Ja. Sten H. Andreasen, nalunngisarivisiuk? Sten H. Sten, ja. Ja, ullumi inuit marluullusi takuneqarsimasut najugaqarfianinngaanniit ingerlasimasusi. Saffiorfik 16-iminngaanniit. Ja, ilumoorpusi. Tassa panikkivikkatta taanna. Nalullugu sussalerluta. Anaanani oqassanngilatit. Suna piviuk? Illit suna piviuk? Ullumi Sten ajoraluartumik nassaarineqarsimavoq imminut nivinngarsimasoq. Nå. Imeqatigigassiuk? Qanoq, ja, qaamani, ja, tassa najorsilaarpugut. Maattoruna, soorlu pissusaanut qanoq ippassimanersoq paasiniarusullugu. Nikalluarpasigisam imaluunniit. Pissusaa qanormaa pissusaa ippa. Ja, soorlu ima kiinaa nikallugarpasittoq annuusalluni taava aamma oqaluttuarpoq soorlu inuunera qanoq pineq qatsuusakkaa tujormigalugu. Taava soorunami uagut tuppallersarniarsarigaluarparput. Tassami taava soorunami aamma nuannaarpoq, nuannaaqqippoq. Taava feesterpugut, nuannisarpugut, taamaattumik malunngilarput aamma taama ajortigisoq. Nå, okay. Nå, taannaana paasiniarniaannarlugu. Aat, okay. Qujanaq. Ja, ilissilu, qujanaq. Kaa, politeersoq takuakka ilisimajunnaangajak. Kaa, qangami franskitoorami. Malianaappaat. Kaa, oqaraluarpunga ketchupilissanga. Kaa, ketchupilinnginnakku. Uanga ketchupitaqaraluarpoq. Marlatta. Hej, qangami uanga franskitoorsinngitsoorpara. Mamarulaaraluarpoq uangaana illivallaanngilaq. Uanga mamagivai. Uanga taava pizzapileqaanga. Kaa. Ketchupitorit. Tipiippaat. Qaqugu suliartoqqissaaq? Sumut? Isumaqarlunga ISS-imi sulisaraluartut. Soraarnikuuvunga. Aamma oqarnikuuvunga. Soraaraavit? Oqarpunga aamma kingullermik soraarlunga. Qanormi uku akilissagatsigit, uanga akissaqanngilanga. Soorlu suliffeqannginnavit? Qangali oqareerpunga uanga soraarsitaaruloornikuullunga. Taava uanga sulinini sulerigaat. Sulerigungama. Kaa, shit. Inimi akiligassat, iniminngaanniit allagarsigama, rødgårds. Akiliisaraluarlunga massakkut dobbeltimik akiliisariaqarpunga. Kinaana allaffimmiorakassaq KR-nik eqiasulluni GSS-iisassuit aaqqissimannginnamigit. Taava bestiliuk akissaqarma. Isumaqarlungami illit suliffeqartutit. Sulerigavillit. Uanga suliffeqannga. Uanga aamma suliffeqannga. Kiamma akilissaamigit. Pizza. Franskillu marluk. Uanga. Akissaqannga. Qimaavaat, mand. Bytte! Bytte! Kaa, marluulluta qimaaruloortorsuugatta akilinngivilluta. Misigisat pissanganarpaat marluulluta arparuloorluta. Kriminelt, mand. Kaa. Kaanakka! Arlaatigut akissarsisariaqarnerput. Undertaker, naruloor. Qanoq akissarsissaagatta? Kaasilaika. Oriitrinngivippput. Soormi inatsit sulioqqutillugit. Suna? Inatsit sulioqqutillugit. Annertoq. Ha? Annertoq. Qanoq isumaqarami? Tillinniarluta. Tillinniarluta. Tillinniartugut. Taava massakkut ingattaannerulaarlugu. Shit. Suna tillinniassavat? Uanga. Ha? Kikkuugama taakku? Hotelliutilissuit taakku. Hotel Hans Egede kapitalistiunerpaat. Inupiluaqqat! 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 Rolig, rolig, rolig. Mana, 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 mana. Sweet! Qanoruna taajortarpitigut? Inupiluaqqat tillinniartartut igalaanik sequt. Massakkut iluamik. Kivifaarniarsarisarussinngilaq. Mana, mana, mana. Taamaliortarsimagutami arlaannik pissuseqarsimassaaq. Ana, ana. Inupiluaqqat. Imaaqatut taajortakasi susassarinngisaminut takuliunneq ajorput taamaammat eqqarsaqilarisi. Tigusaarusunngikkuit paasisat tamaasa iginnarlugit uku atuunnassavat. Arpaarlooq. Fishing is the activity of trying to catch fish. Fish are normally caught in the wild. Techniques for catching fish include hand gathering, spearing, netting, angling, and trapping. Fish are an important resource for humans worldwide, especially as food. Now let's take a look at one popular freshwater fish, the trout. Most trout, such as lake trout, live in freshwater lakes and or rivers exclusively. While there are others, such as the rainbow trout, which may either live out their lives in fresh water, Suliffissarsiorulorpaat. years at sea, returning to fresh water to Skuutibiilaartarlugit. Typical of salmon. A rainbow trout that spends time in the ocean is Kaimuuk. Histisunnilaartornila. Kaa ilumoorput. Sooruna? Tipippaat. Kiagussunniisanngikkuni. Immaqa immuk. Tassoraarsitsigat kaffiliul. Naa. Qujanarmi taamaattumik inatsisaqartoq. Ila. Imaallaat. Nå, thailænderit. Nå, aap, isumaqarlunga immuk. Aamma kalaallit namminneq pisuussima. Tassami piffissaq eqqorlugu aggiunngikkaanni, suliartunngitsooraanni. Nammineq pisuupput. Nammininnguaq. Kisianni uagullu naamik iluarpaa imaallaat. Kisianni uanga ilimaginngilara kalaallit tamaavimmik taamaat. Ja, ja, ilumuunngilaq taanna. Aa, ilumoorpoq. Kalaallit tamarmik taamaanngillat. Kisianni qujanarmi imaallaat sipaalaassuugut. Ila. Imaallaat aamma overlaassuugut iluarpaat. Taamaattumik naamik suliffissaaleqineq taama qaffasitsigisoq taanna pillugu. Suliffissaaleqineq. Naluara.